Also d'F-Sektioun géing ech scho soen, dass dat eng zimmlech perséinlech Sektioun ass, vue dass een einfach méi zesummen gesat ass, well een zesumme Musek mécht an dat och zimmlech vill verbënnt. Dass een och eng méi eng kleng Klass, dat heescht dass ee schonn eleng e bësse méi gezwongen ass de Kontakt zu jidderengem opzebauen. Déi lescht 3 Joer, 't war en Erliefnis, 't war extrem cool, d'Leit si cool, d'Proffe si cool, du léiers extrem vill iwwer Musek, Musek schreiwen, dann Musek analyséieren an och allgemeng Musek maachen. Ma ech perséinlech giff gär Museksproff ginn, fir eben dono dat ze maachen, wat eis Museksproff elo hei maachen, nämlech d'Schüler motivéieren, fir weider Musek ze maachen. D'F-Sektioun huet mech eben zimmlech gutt dorobber virbereet, elo fir d'Opnahmeexamen op den Unien an ebe fir dono de Beruff selwer auszeüben och. Et mengt ee jo oft, datt ee wann een op eng Sektioun geet, begrenzt ass, wat spéiderhin op een duerkënnt. An dat ass net de Fall, well schlussendlech kucken d'Unien éischter op den Ofschloss selwer, net op wéi enger Sektioun ee war. Zum Beispill wëll ech Richtung Journalismus goen, mat enger F ass dat och méiglech. Eppes extrem Wichteges war d'Melomania, dat ass den Schoulconcert an do mierkt een och erëm esou, dass dass Musek maachen awer verbënnt, well et hänkt een mat mat all Altersklass aus dem Lycée zesummen an Melomania ass dat dann ëmmer esou d'Stressituatioun, gesäit een wéi d'Leit dann ënner Stress dann ronderëm lafen an da sou ah keng Zäit an hei an do an Och Proffen, dann dat verbënnt awer, dat ass halt e wichtegen Aspekt vun der F-Sektioun.